À beira do tempo, esticando-nos. Essa antologiazinha nasce numa conjuntura histórica, da qual não tem como fugir. O mesmo evento que a levou a existir, em setembro de 2019, seria hoje, no dia em que escrevo esta introdução, totalmente inadmissível. Uma tarde de poesia num bar de Lisboa. Que ideia rebelde. A temporalidade do fanzine quebra-se num antes e num depois da pandemia. A sensação de estar à beira do tempo que a inspirou resolveu-se na queda, esperada e inesperada ao mesmo tempo, que acompanha sua compilação. Cair para onde? Que vita nova emerge debaixo do silêncio dessa quarentena? Quais as possibilidades para repensar a nossa relação com a natureza, ou seja, conosco enquanto parte da natureza, como o tempo, como a economia, como as comunidades próximas e longe de nós? Em 1974, François de Bon escrevia Le féminisme ou la mort e cunhava o termo ecofeminismo. O ecofeminismo, numa definição simples e talvez simplista, é reconhecer como a violência contra mulheres e natureza origina num sistema patriarcal que produz o outro e o torna objeto, ganhando desse processo o seu direito a oprimi-lo e explorá-lo. É reconhecer como elementos de gênero, etnia, sexualidade, estatuto socioeconômico e saúde são internacionalmente influenciados pelo ambiente e o influenciam por sua vez. Este é o primeiro passo para podermos elaborar práticas e comunidades alternativas. Como os jovens que levantaram e levantam as suas vozes contra a contínua e irresponsável exploração da natureza para defender o seu futuro, così as mulheres levantaram e levantam as suas vozes através do poema, marcando as linhas de opressões paralelas, imaginando a natureza como fuga da violência ou como lugar de empoderamento e tomada de consciência das injustiças sociais. Será que as nossas vozes serão ouvidas? Chegamos cantando. Que o cantar seja prelúdio ao sal. Com fúria e raiva acuso o demagogo e o seu capitalismo das palavras, pois é preciso saber que a palavra é sagrada, que de longe, muito longe, um povo a trouxe e nela pôs sua alma confiada. De longe, muito longe, desde o início, o homem soube de si pela palavra e nomeou a pedra, a flor, a água e tudo emergiu porque ele disse. Com fúria e raiva acuso o demagogo que se promove à sombra da palavra e da palavra faz poder e jogo e transforma as palavras em moeda como se fez com o trigo e com a terra. In questa doratura di sole io sono una gemma pelosa, legata crudelmente con un filo di refe perché non possa sbocciare, a bagnarsi di luce. Accanto a me tu sei, una freschezza riposante d'erba in cui vorrei affondare, perdutamente, per sfrangiarmi anch'io in un ebbro ciuffo di verde, per gettare in radici sottili il mio più acuto spasimo e di medesimarmi con la terra. Ore perdute invano nei giardini del manicomio, su e giù per quelle barriere inferocite dai fiori. Persi tutti in un sogno di realtà che fuggiva, buttata dietro le nostre spalle da non so quale chimera. E dopo un incontro qualche malato sorride alle false feste. Tempo perduto in vorticosi pensieri, assiepati dietro le sbarre come rondini nude. Allora abbiamo ascoltato i sermoni. Abbiamo moltiplicato i pesci. Laggiù, vicino al Giordano. Ma il Cristo non c'era. Dal mondo ce va divelti come erbaccia obbrobriosa. As plantas e seus poderes implantam além do chão. Escavam estacas no planeta, escarram esse planeta, implodem seus nervos no chão. As plantas e seus poderes
não unem planos a pelotão. A sua sideração mora nas árvores. São plantas baldias, plantas indígenas, plantas tesão. Implantam os tobogãs da seiva no dorso persistente do cavalo do chão. Suas nervuras são contra o Estado. Suas ficções antipolíticas. Suas frutas raízes do sim e do não. Autocénicas, autotransgénicas, as folhagens das plantas há muito que agem na retaguarda da negociação. São vírus da linguagem. Verdete, voragem, certeza daninha sem centro, irradiante da expressão. Porém, é mentira achar nas plantas um novo pretexto para a razão, porque as plantas e seus poderes são intransigentes seres da expressão. Jamais serão gente, se gente não virar ente, e jamais estarão rente, se não descermos até ao chão. Abolir el tacto, matar a la bestia, combatir con sortilegio su anclaje en mi pecho, hablarle con voz secreta, extraña, convencerla a ella, alojada siempre en las fronteras que las caricias son de la memoria. No ser la bestia que búfala entre espinos, almizcla el aire y brama con el hocico húmedo, desnudo. No ser la bestia que chorreante belfo mastica hojas entre la selva, tallos jóvenes, hierba del Espíritu Santo. Ser hueco y refugio a tu volver caricia en sombras cuando la lluvia. Chapter 1. You smack her with a 99-cent yellow plastic swatter. Knock her dead to a far corner of the room, except that in a second or two her legs launch into labored twitches like an out-of-practice can-can dancer. Boggy eyes, blinkless in life, flutter as she lifts one vein-swollen wing, then another, her ovipositor glowing its small Hiroshima. She shivers her antenna, wiggles her posterior zombie dance that lifts its holy hullabaloo and takes off in a ferocious buzz so stentorian it echoes from the old pine table legs and rickety mismatched chairs. Chapter 2. The housefly's palate, while indiscriminate by nature, feces, vomit, or your plate of beans, is refined in its after-death. They go for delicacies such as the white of your eyes. Kamikaze gourmets, they target the inside of your toes. Bellies bulging, they machine gun zombie eggs into your open bag of chips, the cut melon on the chopping board, or fine lining of your baby's diaper. Chapter 3. Weapons of mass destruction gather dust. Tanks rust in the rain. TSA is disbanded while Arab, Jew, and Hindu, Pope and Mullah, mothers and generals pool resources and brains to build a Lilliputian army girded with sharp scimitars the size of trimmed fingernails. A legion of zombie fly slayers riding tiny air horses to battle while we install screens on windows and pine for a stroll in the woods, sun by the ocean, even a catnap in that hammock right over there, out in the garden, under that tree, forgetting everything we imagined separated us.
human from human. Vamos contendo várias formas de natureza, enquanto o pássaro fala verdades e o mar movimenta-se num ritmo descompassado. Seguimos contendo. As raízes supuram pela superfície da terra úmida e o poema cola-se entre grãos de areia. Voltamos contendo. Sobre várias formas de natureza, um corpo nu perdendo-se. Não dói, mas queima. A poesia creme dental. Poesia palito de dente, furando a gengiva doente da mulher fundamental. A mulher que fundamenta não era minha parenta. Não era o espelho anteposto em frente ao relógio, parede. A mulher fundamental não tinha um livro na estante. Não era a presença constante das bibliotecas, jornais. A mulher que fundamenta andava por baixo de nuvens, morria afogada nas nuvens. Cínica e malcriada, a mulher não sabia ler. Sabia olhar para as coisas, sabia dar nós nas falanges, sabia ser contos de fadas, mal contada, cicatrizante. A mulher era destringente, laranja no cesto, semente em busca de água, terra e natais. Não era bonita, era bela. Corria quilômetros na esfera de 12 lugares comuns. Não tinha receios. Terceiro era o seu tom predileto. A mulher fundamental versifica, não faz versos. A novidade que explode, toda vez que explode o zero no ponteiro numérico dos segundos. Era o verbo no início, depois o sopro e a ferida. Depois, um outro segundo, se parindo, se consumindo, como o mar. Como o mar se movimenta, eu também me movimento, renascendo de outras cinzas. Não é mar, o vento que escorre nas pedras, o cheiro que bate nas pernas. É mar, toda a água que desliza. O mar estende seus braços, se lança, se rói, se revolta contra seus 2 intestinos. Mar de muitas possibilidades e nenhum caminho. My house is now the ocean floor, serene, so silent, so left alone. Some nights are dreams of noise and life, dark nights of phantom starry skies. Bright blue waves, warm grey gravel, salty, humid, sandy marble. My joined hands towards the surface, but right before I make the move, a music, loud, distorted, out of tune, shatters the layers of the sea. Voices, ugly, rude, chaotic, yelling, singing, laughing. What else is left apart from skies, apart from warm, bright, salty sights? Violent howls, deceitful yearnings, dirty fans to buy more waste, walls with signs for sunny summers, built by bricks of blood and bakers. Eyes towards the ocean floor. The greenest bed has turned to fire. The pain has spilled, the torment spoils. Who am I? I float as air, I fly as water, as passing wind, as flowing stream. The cliffs, a tree. What else is left for me to be? Whirling waves are the words I whisper. I dare now. Keep them at bay, you must not. I throw this stone below my feet, where once you said I would drop a tear. But you didn't see beyond the scratches in my hair. Of my darkened depths, you feared the touch.
and I do not weep and wait and whine. I do not look to a glass of dust. I eat like alive. Now the flood has come. Don't look down. I have to speak. No one thinks of the flowers. No one thinks of the fish. No one wants to believe the garden is dying, that its heart has swollen in the heat of the sun, that its mind drains slowly of its lush memories. Our garden is forlorn. It yawns waiting for rain from a stray cloud, and our pond sits empty. Callow stars bite the dust from atop tall trees, and from the pale home of the fish comes the hack of coughing every night. Our garden is forlorn. Father says, "My time is past, my time is past. I've carried my burden, I've done my work." He stays in his room from dawn to dusk, reads History of Histories or Ferdowsi's Epic of Kings. Father says to Mother, "Damn every fish and every bird. When I'm dead, what will it matter if the garden lives or dies? My pension is all that counts." Mother's life is a rolled-out prayer rug. She lives in terror of hell, always seeks sin's footprints in every corner, imagines the garden sullied by the sin of a wayward flower. Mother is a sinner by nature. She prays all day, then with her consecrated breath blows on all the flowers, all the fish, and all over her own body. She awaits the promised one and the forgiveness he is to bring. My brother calls the garden a graveyard. He laughs at the plight of the grass and ruthlessly counts the corpses of the fish rotting beneath the thick skin of shallow water. My brother is addicted to philosophy. He sees the healing of the garden in its death. Drunk, he beats his fists on doors and walls, says he's tired, pained, and despondent. He carries his despair everywhere, just as he carries his birth certificate, diary, napkin, lighter, and pen. But his despair is so small that each night it is lost in crowded taverns. My sister was a friend to flowers. She would take her simple heart's words when mother beat her to their kind and silent gathering, and sometimes she would treat the family of fish to sunshine and cake crumbs. She now lives on the other side of town in her artificial home, and in the arms of her artificial husband she makes natural children. Each time she visits us, if her skirt is sullied with the poverty of our garden, she bathes herself in perfume. Every time she visits, she is with child. Our garden is forlorn. Our garden is forlorn. All day from behind the door come sounds of cuts and tears, sounds of blasts. Our neighbors plant bombs and machine guns instead of flowers in their garden soil. They cover their ponds, hiding bags of gunpowder. The school children fill their backpacks with tiny bombs. Our garden is dizzy. I fear the age that has lost its heart, the idleness of so many hands, the alienation in so many faces. I'm like a schoolchild madly in love with her geometry books. I am forlorn and imagine it is possible to take the garden to a hospital. I imagine,
and the garden's heart has swollen in the heat of the sun. Its mind slowly drains of its lush memories. It was a turning point for me when my professor grabbed the lab mouse and flung it against the wall. A biology professor. And you have tears in your eyes as you depict the hand to our class, pale, hairy, unapologetic, the hand of a master, and the lab mouse, blind, cancer-ridden, yet happy to be a mouse, to be alive. Then the rage out of nowhere, the fling against the wall, and the spine, the brain, the heart, splashing like asteroids. It awakened something in me, you say, tears in your eyes. I'm no longer the same. As you watch the human mouse in the teeth of revenge machine, invisible, raging, the same spine, muscles, limbs, bones, brain, genes that share 99% of your DNA flung across your path as you stand in the rooms, as you walk through this razor-sharp silence, as you wade into the bloody sea of sacrifice. Are you still willing to say, it awakens something? And say, this hand, this yellow, brown, black hand makes the same delicious meals, writes the same beautiful sonnets, splits cells with the same precision. Are you willing to acknowledge our milk is just as white and nourishing, our blood just as red, running through same veins, and our needs to be human or mice is just as legit? How do you keep the same as you watch this human mouse who breaks bread and knowledge with you through the semester, who's now flung against your wall of conscience over and over and over and over and over? Ventosas na coluna vertebral. Para Hipócrates, tudo era uma questão de humores. O fígado vertendo em bilha aquilo que foi soco, que foi baixa cabeça, tanque, cozinha, colchão, não. Não quero limpar as veias. Vai embora com esse bisturi. Mãos brancas, recortando o mapa. João Batista de Lacerda fazendo a Europa aqui. Borracha, café, ouro. Ciclos dentro e fora de mim. Sanguessugas de cartola inglesa mamando-me até o fim. Eu sou a terra que absorve a seiva. Eu sou a barragem prestes a eclodir. Eu sei sangrar por mim mesma. Meu útero é uma bomba e nem precisa de fósforo para explodir.